Hi guys, apni khan moi la yate mati dikha tu etu sell kuribole karne ase de, direct owner ase, village patta ase. Apni khan mati kina piche de apni la naam te patta banai na di dibo. Location ekbar koi dibo. Location moi koi dibo apni khan ke. Highway pra etu rasta pra ghumabo. Apni khan board sabi, yate NCRC la prayer center la board dikhi ase. Thik etu board laga yate left side te rasta ekta humai de. Yate pra jabo. 1.5 minute, 2 minute te location tu pungchi jabo. And apni khan etu opposite te saise koile petrol pump etu ase, Indian Oil petrol pump etu thakibo. And etu main highway tu ase de, ami khan la etia main highway tu ase. And yate pra jabo de. Location apni khan sai loise, around 2 minute nishina lobo. Apni khan ekdam highway pra, national highway pra apni khan bitor te humabole karne. Rasta bi moi apni khan ke etia screen te dikhai ase. Turning ekta log pabo, etu turning pra olop sida aise koile tu etu location tu pai jabo. Moi mati dikhai dibo, dam rate alag alag ase. Etu piche te last te moi rate koi dibo koa, last te rate koi dibo de. So ekbar sai lobo de. Mati tu etu khan sob ase de. To kunba tu kini loise aru kunba khan tu booking kuri kena ase de. To mati tu etu bamboo dikhi ase na, bamboo la side pra etu khan sob ase, etu khan sob ase. Aru iphale side te lua khan tu malik pra yate rasta banai dibo koise de, gari jabole karne yate pra rasta enia dibo koise. Bhal pra tai rasta banai dibo koise, etu karne apni khan rasta karne chinta nokuribi. Kunba khan tu kini loise, aru etu side khan kunba khan loise koile tu teak plantation khan bi apni khan la hobo de, teak ghas bi ekdam dangor dangor hoina ase etia tu. And mati etu age side pra lua khan tu square feet te 480 hobo. Square feet te 480 hobo de, etu age side laga tu. Etu moi janai di ase. Aru etu side bi ase. Etu side khan bi thakibo. Etu side khan bi ase. Rate tu alag alag ase. Aru etu side laga tu etu bi dikhai di ase. To apni khan nodi karne tu chinta nokuribi. Nodi pani tu iman tok tu nahibo de. To tai la boundary ekta ase. Mati tu etu ase na. Mati etu ase, niche bi ase. To nodi tu utu toke ase. Iphale side khan tu pani tu nahe de. To apni khan ke etia rainy season te bi dikhai di ase. Aru sobji khan lagabole mon ase koile bi yate sobji khan bishi lagai na ase manu khan. Sobji bishi bhal hoy. To yate bi ekta mati thaka etu bi dikhai di ase. Etu side laga tu rate tu hoi jabo yate 450. Aru age tok ase, age tok ase mati tu. To mati bishi dangor ase. Apni khan ahibi, aha piche te mati tu sai lobi. Mati sa piche te etu la hisab te malik pra rate banai dibo. Etu middle side laga tu rate hobo 420 per square feet. Hoile bi etu khan fix nohoi de. Malik ke log pai na, malik pra para tok negotiate kuri dibo. Malik tu ekdam bhal ase. Apni khan ke bi bhal pra buji dibo. Etu karne etu side la middle tu hobo 420 de square feet te. Sai kena bi apni khan malik logote deal kuribole paribo de. To mati tu tate last tok buguri ghas dikhi ase na apni khan, iman tok ase de mati tu. And etu laga rate hobo 380 per square feet. Kunba jate plain ase aru kunba jate olop gada ase, hoile bi apni khan etu khan karne tu etu la hisab te rate tu ahi jabo de. And rasta tu tai yate pra rasta dibo koise de. Apni khan jodi mati loise koile tu rasta bi malik pra banai dibo. Etu karne apni khan etu khan karne tu iman chinta nokuribi. To mati bishi dangor ase. Apni khan ahina sabi, aru highway la osor te mati enika pabole tu ajikali pabole chance komti ase. Etu karne apni khan ahibi, malik ke log pabi, direct owner ase koina etu moi mati tu apni ke dikhai di kena. To rate tu fix nohoi. Apni khan ahi kena mati tu sai lobi. Etu piche te apni khan kinika size lobole mon ase, etu malik logote milai lobi apni khan. Milai piche te rate bi tai milai na di dibo. Malik tu ekdam bhal ase, bishi khichara bi nokore tai, aru manu bi morom kore. Etu karne apni khan enika ekdam highway laga osor te ajikali mati tu bishi dam hoise. Ekdam dam hoise ajikali. Highway la osor te tu hoile bi highway pra enika side khan te mati pabole bi aru diktar ase. To 2 minute drive enika ase. Moi etia bi gari cholai na ana saise. To etu karne apni khan enika jaga khan te mati lage koile etia pra lui kena rakhise koile tu Chumu tu ekdam fastest develop hoi ase ajikali. Sob manu pra jani ase. Etu karne apni khan ahibi, ahi kena sai kena malik ke log pai kena dam khan milai lobi de koina etu moi apni khan ke mati la area aru rate khan tu janai di ase de. So that's all with the video. Thank you so much.